saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩsyelilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga na aa na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa mũndũ ũmwe kwĩthĩwa kĩthekanĩ kya B2 kũya kauntinĩ ya Kitui. Mũnini wa mũsumbĩ kũweta nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma vamwe na silikalĩ sya kaunti. Ma MCA kũweta mayĩtwaĩsya syĩkalo ingĩ sya mbunge nginya ĩla mawendi moo makĩkĩwa matũnĩ. Na ene nthĩ ma Masakũ kũkũlw'a mevetange isionĩ ila ivanĩĩwe kũseũvw'a malelũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mwĩĩ wa mũndũ ũmwe na ũla wĩendeeye na kwoa na kũlĩka nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ nĩwosiwe nĩ maovisa ma volisi kĩthekanĩ kya B2 kauntinĩ ya Kitui. Kwĩanana na ene nthĩ na ala nĩmo ma nzama ya ũsesei kĩthekanĩ kĩu nĩmeũweta nĩvatonyeka vaketha ve na mĩĩ ĩngĩ kĩthekanĩ kĩu kumana na ũaani ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a kĩthekanĩ kĩĩ nĩ ikundi ila syĩthĩĩtwe iyũkitana. Ben Mũsaũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩtheka kya B2 Ranching Scheme, na kĩla kĩ kauntinĩ ya Kitui na kĩkomeeye mbee wa eka 23,900, nĩkĩthĩĩtwe kĩ vandũ va kaũ o na kũvikĩĩa ũaani. Athũkũmi, o vamwe na aĩthi kĩthekanĩ kĩĩ, nĩmethĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ ikundi sya imwana na ila itũĩte kĩthekanĩ kĩĩ ta masquatter. Maovisa ma volisi nĩmavikĩĩa na kwosa mwĩĩ wa mũndũ ũmwe na ũla ũtanamba kũmanyĩka na ũla wĩendeea na kwoa kĩthekanĩ kĩĩ wĩ mũlĩke nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na vala mesikwata wooaiwe na avikĩĩa na ũtiwa. Kwĩanana na ene nthĩ aya, nĩvatonyeka vaketha na mĩĩ ĩngĩ kĩthekanĩ kĩĩ, nĩkwĩthĩwa ve na andũ malivotetwe kwĩtha me au, kana makundi aya makethĩwa mayũaana mo kwa ene. Twĩ vaa twĩneenea uhalifu ũla wĩthĩĩtwe vo kĩthekanĩ kĩĩ kitũ kya Kanyonyo. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ na group mbingĩ mũno ilikĩte vaa kĩthekanĩ, sikaendeesya maũndũ ala mathũku, ta ũng'ei, kũtemanga andũ, kũng'ea indo, na ĩndĩ o na ũvika kũaana. Wĩyoonĩ weeyoo kwĩ mwĩĩ wĩthĩiwe o vaa kĩthekanĩ kitũ, na ku nĩ kumana na nzukũ twiw'ĩte navu ĩtina kana kwĩ andũ mooaĩtwe o vaa nzĩnĩ, ne mĩĩ yĩmwe yĩivithwa kenda kwĩ i group isu syĩkese ũmanyĩka kana nĩsyendeesye maũndũ ma ũthũku. Ĩndĩ oyu tũũneena, kĩndũ kĩendie kĩkavĩtwa kĩasi. Yu vaa twĩtonya kwasya ta namba ila kũu ta kũu kwĩna Makenzi. Nũndũ yu vaa ethĩa andũ meneka kĩthekanĩ, yu andũ ma mbitũ tũimona, ũtũĩvalika, o tũũkawe. Athũkũmi maitũ mavuiwe vano, vakuvĩ kũawa, na amwe mathũkisye mĩĩ. Na twanenganie livoti. Na inyie naandĩkie statement, andiesa ũtwa koti ũmwe. Ũu wavĩtũkie wĩlĩ. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmeũweta makundi aya ta maendeee na kwongeleka mũthenya kũthi ũngĩ, maiweta ta ve na andũ amwe ala mesikwa kwĩtha me andũ anene silikalĩnĩ maendeee na kũkwata mbau kaũ ũyũ. Ũndũ ũũ walea kwosewa hatua kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, nũkwĩsa kwimba, nĩkwĩthĩa ii groups iendee kwĩkala ikĩngĩva. Twĩkalaa ũu tũkiw'a maloli maetwe vaa metĩte andũ, ii group ikwenda kũsapotia. Na nĩ funded nesa group ii, ve andũ ala anene amwe mo fund group ii, either moke makwate kĩtheka kĩĩ mate, o maea mbesa sya andũ. Ene nthĩ aya nĩmeweta maũndũ moo ala matwaĩasya kĩthekanĩ kĩĩ ta maũngamie na ta maendeee ũtala wasyo, na vala mathayũ ma andũ moo me mũisyonĩ. Yuyu nzama ĩno nĩkũweta maũndũ ta mamaimbĩie, na vala mamwenda County Commissioner wa Kitui, o vamwe na ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Julius Malombe, kũmeetaana na thĩna ũyũ. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na maũmo mengĩ ma kũthũkũma ene kĩtheka kĩno nũndũ wa andũ asu makwĩtwa squatters. Na nĩtũtwaanĩte mpaka kotinĩ, na tasila makoani, na matwaa mavalũkya na makewa maume vaa kĩthekanĩ kĩno. Ve amwe maĩtaa mĩvĩlanĩ. Tũnasilile namo na tũnamavalũkya na manewa maume kĩthekanĩ. Na nĩtũũkũlya serikali ya Malombe, ewe ngavana witũ wa Kitui, na twĩsyoka tũkũlye national government maumye andũ aa vaa kĩthekanĩ kĩĩ, nũndũ vai vandũ tũtaendete. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya measya mena wĩkwatyo ala manavikĩie na kũkwatwa maivikĩĩa na ũlekw'a vate ĩtambya ya mĩao, o tondũ ala angĩ manaĩ maneekwa. Ve andũ ana makwatĩtwe last week na makwatwa mai malekw'a through, malekelw'a koti na nzĩa itakũeleweka, na tũyamanya nĩkĩ kĩla kĩtumaa atumisye malekw'a. Saturday ĩĩ kana Wathanthatũ mũvĩtu nĩvanokitanie andũ na vakwata andũ 14. Nĩĩkwatya kana koti ndĩlekya asu, nĩtũkwona mwelekeo wa ũla ũndũ meũmatwaa na mavikie kũmavundĩsya kana nĩ makosu, nũndũ makwatĩtwe mena silaha nzũku mũno, ivanga, mbũta, na rũngũ, na isu i syĩndũ nzũku mũno. O na twĩ na wia ithyĩ ta athũkũmi kũthũkũma nthĩnĩ wa kĩsio kya Mbitũ Yatta, twĩ na andũ ma mũthemba ũsu ala maendeea na kwĩkĩa mathayũ maitũ mũisyonĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa maovisinĩ ma Mbitũ, kauntinĩ ya Kitui, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwĩkĩĩthisye silikalĩ sya kaunti kũthũkũma me mwamba kĩeleelonĩ kĩnene ne kũete maendeeo isionĩ. Aiweta kana maũndũ ma ũteti matiĩtwe nĩmavikĩĩte na kũtiwa na ĩtina. Ĩngĩ nĩwenda magavana maikalikĩlĩĩlye mĩvea ya kĩsilikalĩ na ĩla ĩte kũthũkũma kwa waĩlu nĩ kana ĩvikĩĩe kwosewa matambya ma kĩmĩao. Aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩvikĩĩa kwĩtĩkĩla kũtũngwa na ĩtina nĩ ũthũkũmi. Aiweta no nginya kĩla ũmwe athũkũme ũndũ vaĩlĩte. Rigathi aneenea kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala weethĩwa aivingũa masiwa 26 na ala makũtetheesya vanene kwaĩlya ũsesei wa ũkanganĩ vate vata mũnene ne kwaĩlya ũthũi wa ũkanganĩ kana blue economy kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ nĩwatwaĩwa kwa mĩtũkĩ, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya magavana maikaĩthĩwe na wia na kũkĩlĩĩlya mĩvĩa ya kĩsilikalĩ na ĩla makwona ĩte kũtwaĩsya ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana matambya ma kĩmĩao mavikĩĩe kwoswa. Aiweta kana silikalĩ ndĩtĩkĩlya mũndũ o na wĩva kũtũnga ũthũkũmi wayo na ĩtina. It is my business on behalf of the president to make sure that nobody is slowed down. So any government ministry or state agency that is slowing down, please come and report them to me. I'll call them, we'll have a sit down and we'll agree that we need to let everybody move because this country needs a fast move. It needs a fast pace because we need to catch up with the many challenges that we have. Rigathi nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti vaasa na kũthũkũma syĩ mũamba nĩ kana kũete maendeeo isionĩ, vala waweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩyumĩtye kũthũkũma na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Elections are over, and this is a time to work and serve the people who elected us. Your Excellencies, President William Ruto and I have made a conscious decision to embrace devolution in totality and to work very closely with the county governments to realize faster economic growth. And I really want to say that here in the coastal region, we have very good working relationship with all the six county governments, and that to a great extent is responsible for the economic growth that is taking place in this region. Nĩwamatha magavana kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩe kũkĩlya silikalĩ sya mĩtiũko na kũendeea na mĩlati ya kĩmaendeeo isionĩ. So governors, once more, I want to assure you of the support of the President and I, and indeed the rest of the national government, to support devolution, to support your activities, so that we all work together because we serve the same people. Ũũ woka kavindanĩ kala mũnini ũũ wa mũsumbĩ weethĩwa aivingũa walany'o wa boti 26 sya ũtei wa makũyũ na sya maũndũ ma ũsesei ũkanganĩ na ila ikũtetheesya kũete myanya mawĩa kwĩ amũika kauntinĩ sya kĩsũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati. In the donation of 26 boats to nine beach management units under the EU-funded Go Blue project. I would like to thank the European Union for their support on enhancing the livelihoods of coastal communities in the blue economy sector. Mombasa and the coastal counties, Your Excellency, will never tire of saying this. We need to have an open sky policy. Where we are is proof enough. By now, this should be bubbling with tourists all over. That the project has positioned the coastal counties to advanced opportunity in the blue economy agenda and enhance the capacity of the counties to sustainably utilize the coastal and marine resources for socio-economic development. This is an important component in job creation, especially for the youth and women through skills and value chain development. This is by enhancing maritime governance through integrated and effective law enforcement. It will contribute to the regional and global security and create a favorable environment for economic development. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa wenzi wa mavia ma lato na ũkwati wa ũkanganĩ kana blue economy, Salim Mvurya, nĩwathingĩlĩĩle vata wa mĩvĩa ya kĩmbene kana private sector kũthũkũma me mũamba nĩ kana kwaĩlya mũlati ũũ. I think going forward we'll be working with the EU so that we can see how this program can transit and that we can have more jobs and investments in this particular sector, ranging from artisanal fishers to industrial fishers. And then we should be able to also look at the issues of climate change. And we've already agreed with the EU that they will be supporting us in fine-tuning our national strategy on blue economy. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Amemba ma mbunge sya kaunti nĩmaweta kana nĩmaũngamya syĩkalo sya mbungenĩ syoo kauntinĩ syonthe kwambĩĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa silikalĩ nene kũvoesya metho maũnyungunyĩsyo ala ũmbano wa mbee wa ma MCA wavĩtũkĩthisye syumwa ilĩ mbĩtũku. Nzama nene ya ngwatanĩo ĩmbya ya MCA nĩyĩũweta kana vayĩ na vata amemba ma mbunge kũendeea kũtw'ĩĩka maendeesyo ma ngavana vate na ũito o na ũmwe wonekana ũthũkũminĩ woo. Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Ma MCA yu me na ũthatu mwingĩ, meweta silikalĩ nĩleile kũmethukĩĩsya kĩo kyoo na ũthũkũmi mbungenĩ sya kaunti yu yĩsa kũendeea o na vanini. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo nzama nene kyamanĩ ĩmbya kya kũtetea mavata ma ma MCA, yaani Association of Members of County Assemblies, AMCA, nĩyatangaasa kana kwambĩĩa ũmũnthĩ kũsonga ũu, mbunge sya kaunti yĩthĩwa na syĩkalo sya ĩmwe kwa ĩmwe mbikĩa ĩvinda ĩla ũthũkũmi wa ma MCA wĩambĩĩa kũnengwa ndaĩa nĩ silikalĩ. The 14-day notice ends today. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies in the next plenary sitting day. We therefore instruct all members of county assemblies to proceed as per resolution number 7 of 3rd May 2023 and suspend all the plenary sitting indefinitely with immediate effect. Lazima tusikizwe. Lazima tusikizwe. Sisi ndio tunatumika, sisi ndio tuko pale mashinani, sisi ndio tunatumika kupitisha bajeti, sisi ndio tuna vet watu, alafu tunafanywa kama ya kwamba si watu. Na kwa hiyo tunasema ya kwamba bunge za plenary zifungwe mpaka wakati ambapo wale wanaohusika watasikizana na MCAs, na ili mambo haya ambayo tumesema yatekelezwe. Kĩkalonĩ kya syumwa ilĩ mbĩtu na kĩla kyaetie vamwe amemba kuma mbungenĩ syonthe sya kaunti syĩ 47 nĩmetĩkĩlanile kana mũsaala wa MCA wĩaĩle ĩthĩwa ĩtheo wa silingi 300,000 nĩvaĩle ĩthĩwa na mautĩĩo ma syĩkalo. O ĩngĩ nĩvaĩle kwĩthĩwa na kĩnandũ kya mauta na kya kũthooa ngalĩ, vamwe na kĩnandũ kĩ mwanya kya ũthũkũmi wodinĩ syoo, yaani Ward Development Fund, katĩ wa ingĩ kĩvathũkany'o. Vala kũka kũvikĩĩa oyu meũweta vaingwa ĩtambya o na yĩmwe yosetwe nĩ silikalĩ kwĩanĩĩsya maũnungunĩsyo ano. That county assemblies in Kenya be granted the financial autonomy to aid in effective execution of their legislative mandate. And number four, remuneration and benefit of the members of county assemblies be reviewed considering the percentages in place at the national parliament and in full realization of the spirit of equity. Bipartisan committee, upande wa serikali iliweka agenda yao number 2, ikaweka Senate oversight ambayo haikuwa, ikaweka GAF, imeweka CDF, lakini imesahau ya kwamba kuna ward fund. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama wanataka tuelewane, hata sisi tuwekewe ward fund, iwe ni swala ambalo ni la mazungumzo katika kikao hicho. Amemba aa ma mbunge sya kaunti meweta mũsukumo ũũ ũina kĩeleelo kĩthũku, ateo ũvanĩĩe kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. This is not about us. It is not about the members of county assemblies. It's about devolution. And if you don't properly facilitate devolution, then what you'll find is that devolution fails. It is not about us. We can operate without some of these things, but it is not helping devolution. So we ask the government to consider putting these proposals in place in the budget so that we entrench devolution, we support it, and we ensure that it succeeds as it should be. Ma MCA methĩĩtwe maiweta nĩ ĩvinda yu mokitĩe aki yoo nĩkwĩthĩwa ũthũkũmi woo wĩthĩĩtwe wa ngalama mbingĩ, mĩsaala yoo nĩ mĩnini vyũ, o na angĩ nĩmakwataa silingi 50,000, na ũthũkũmi ũte na wĩananu, ũnyanya wa MCA na ngavana wavikĩĩa kũvalaana. Like county women leaders, we must have our affirmative fund also, just like women reps. Because our share is there, we are there by constitution. We need the women to move on. We don't know the framers of the constitution, what they had in mind when they tell us that they are supposed to oversight an institution that they have joined us at the hip. Because when you look at how the county assemblies operates, we operate at the mercy of the executive. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui nĩyenda ene nthĩ ala malikĩte isionĩ ila ivanĩĩwe kwakwa malelũ mevetange na kũnenga ũthei wa andũ ala matwaĩĩsye waki wa malelũ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ Nathaniel Nganga ndaneena kavinda kala watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima mĩlati kĩvathũkany'o ya malelũ ĩla yĩendee na ũtwaĩw'a kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ vaa kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga aneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ya kũthũima maũndũ ma maendeeo ala maendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Masakũ. Nĩwenda ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na lelũ kũveta mbio na syĩndũ ingĩ ila isiĩĩte makontrakta kũtwaĩĩsya wĩa woo. Kana nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũno na andũ amwe maitũ mekũsukuma mbio syoo makalikya lelũnĩ. Na ta waziri wa lelũ wa Masakũ, nĩenda kũkũlya andũ maitũ ma kaũntĩ yitũ, tafadhali, ti ũseo kwĩthĩa na ngusanĩsyo sya mũthanga nũndũ wa mita 1 kana nusu mita. Lelũ ii, etha ti nyie ngwĩsĩla vo, ndetonya ũmũnthĩ, niwe ũkwĩsĩla vo ũnĩ. Na nũseo ta andũ ma kaũntĩ yitũ twĩw'ane. Nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, vate kũsukumwa nĩ mũndũ. Ala tĩlikĩtye lelũ sitũ, wiio sitũ lelũnĩ, tĩende tĩkaitũnge ĩtina, nĩ kenda tanengane wĩa kana kandalasi sikakũnwe nthĩnĩ wa malelũ maitũ, wĩthĩe nĩmaaĩla. Ta yu vaa va lelũ ũũ tũũseũvasya wa vaa Ĩkungu kũenda Mbũkonĩ, vaa Ng'eng'eta, nĩteethĩa kana twĩna ũmwe wa anainji maitũ ũlikĩtye lelũ wake nzĩanĩ, na yu nũũngamĩtye wĩa, na contractor nĩwaĩle kũmina wĩa akevetanga vo. Na kĩla kĩthũku vyũ, nĩĩwa nĩ ofisa wa serikali ũla waĩle kwĩthĩa e mwanainji mwema ũkwony'a ala angĩ mwelekeo, tĩkusyei mbio sitũ kwa kwenda, tĩteũsukumwa nĩ mũndũ, nĩ kenda ũvĩti ũkethĩa wĩ laisi. Na ĩla waete nzĩa lelũnĩ, nĩyo wonaa accident mbingĩ sya tũmota sitindĩie kwĩkĩwa kĩla vandũ. Nũndũ mũndũ wa kamota ndakwene ũla umĩte mũingo ũya, kana mbũi ndasyene, kana ndene indo, kana ndene ĩkasya. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩtĩetie wiio wa sua lelũnĩ. Tĩlike lelũ, tenge mbio sitũ syĩthĩe syĩ ntheu. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩthaa ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya malelũ nĩ kenda kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ndambũka na kũnenga ene nthĩ ũthei wa ũtandĩthya syĩndũ syoo sya mũũndanĩ, o ũndũ ũmwe na kwaamya maũndũ ma ũtandĩthya. Yasya kĩtumi kĩmwe silikalĩ witũ wa kaũntĩ ũũtema malelũ aa amwe, ta yu mũkwona twĩ vaa Ĩkungu na area ĩno ya Kĩanginĩ na Mbukoni, nĩ kũhakikisha kana aĩmi maitũ nĩmetha mena ũweso wa kũkua mosyao ma mĩtunda yoo kũtwaa sokonĩ. Mũkwona vaa ve kaawa, ve maiũ, ve mavakato, ve na mbemba na syĩndũ sya mĩthemba. Tĩenda wĩse kwĩthĩa aĩmi maitũ nĩmakua mĩtunda yoo yamina kũsyaa, makasembya sokonĩ mavĩvye, na ila ingĩ maitwaa Masakũ, na ila ingĩ Ilovi. O tondũ mwĩsĩ, aĩmi maitũ nĩmanyamaa mũno nĩ kwasya ũsyao woo mũnene, kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya aĩmi maitũ, kĩla kyamina kuma mĩtundanĩ, kyaĩaa mũũndanĩ, nũndũ wa kwĩthĩa maitonya kunya vo makasembya sokonĩ kwa haraka. Silikalĩ wa Gavana Wavinya ĩla ũkwasya mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ, nĩ kũ make sure ũ lĩu nĩwauma mũũndanĩ, wavika mesanĩ, kana wavika sokonĩ, watw'ĩka mbesa na mbesa syalika mũvukonĩ. Thank you so much. Nthĩnĩ wa ndambũke nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũtũmĩa milioni mbee wa 200 nĩ kenda kwaĩlya malelũ ala me isionĩ sya ndũanĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makontrakta kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, nĩ wa matũla mũtĩ atongoi ala ũkũweta ta maendee na kwĩyendeesya kwa mũsumbĩ na kũema ũtetea mwene nthĩ kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana atongoi mayaĩlĩte kwĩyendeesya mũno kwa mũsumbĩ na kũlwa nĩ ene nthĩ ala manamasakũie. Ũu wĩũka ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio kya ũmbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, kũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ kwambatya mathooa ma mauta ma ngalĩ na kwongelangwa kwa koti syĩndũnĩ imwe. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mwene kĩvĩla wa makontrakta vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, nĩwatũla mũtĩ atongoi ala maendee na ũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kwambatya thooa na ngalama ya mĩkalĩle. Ndaelesya atongoi asu maĩlĩte ĩtha maitetea mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ti kwĩyendeesya kwa atongoi na kũendeea nao makathĩĩa ene nthĩ maendee na kũũmĩa. Ona atongoi ala tũnasakũie maiũngama makatũtetea. Na no tienda andũ matonya kwĩa, "Mister King, you are naked." Tikwenda andũ onthe maũkũnanganĩsya saa syonthe mũsumbĩ, ona ĩla wĩ makosanĩ. Nĩtienda andũ matonya ũmwĩa, "Mister King, kindly, you are naked." Na ĩkĩa ngũa ũilyĩ naĩ. Nĩtienda andũ ma mũthemba ũsu nthĩnĩ wa atongoi maitũ. Nũndũ waisye kwa ngelekany'o Mheshimiwa Kawaya anengiwe position ya organizing secretary wa UDA kana Kenya Kwanza, nũndũ nũnasakũiwe na andũ ma Mwala. Lakini andũ ma Mwala ndeũmatetea, nũkũsapoti mauta maambata, namo andũ ma Mwala manamũsapotiie, manamũkũnĩie kula nĩ kana akamatetee, etha nĩ mauta mekwambata matheeye. Na ta Energy Committee chairman, nĩtũenda kũw'a wasya wake, na it's very regrettable kwona announcement ĩla yĩkie. O ĩngĩ ndaelesya kana ethĩwa mũtalatala wa Finance Bill nũũvĩtũkĩthw'a ũndũ wendekethetw'e, ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmekũũmĩa mũno. Aumya wĩtano kwa ambunge mbungenĩ ya katĩ kũleana na mũtalatala ũsu nĩ kenda mwene nthĩ wa Kenya ndakavikie kũũmĩa. Mbaitũ nĩmwonie Finance Bill ĩla yĩkw'o. Honestly, Finance Bill ĩsu yavĩtũkĩthw'a yĩilyĩ ũndũ yĩilyĩ, nyie ndyĩsĩ Akenya twĩva. Nĩona vaaya mbee ve kĩvindu kwa Kenyans. I can see a very dark future nthĩnĩ wa maisha ma Akenya maitũ. Kwoou nyie nĩ wĩtano ngwendaa ũkũlya ayumbe maitũ ma Azimio, o na vamwe na ala ma Kenya Kwanza, nũndũ Finance Bill yavĩtũka, maisha maambata, maiambata kwa mũndũ wa Azimio e weka, na maiambata kwa mũndũ wa Kenya Kwanza, iambata kwa ithyonthe Kenya. Kwoou request yakwa nĩ ayumbe maitũ ma National Assembly ma shoot down that Finance Bill, nĩ kana wĩthĩe mwananchi wa kawaida ndanaũmĩa na maisha maina become unbearable kwa andũ maitũ ma Kenya na Akamba maitũ. Na ĩndĩ ndyasya kana ĩndĩ yo mbĩlũ ĩĩ yavĩtũka mbungenĩ na yafoosiwa nthĩnĩ wa mĩlũkũ yitũ, kana yaforciwa in our throats, na yavĩta ithyĩ Kenyans, tĩina budi kwasya tũkeeta mass action. Na nĩngwenda ũsupport Azimio leader, ũla nĩ Raila Amolo Odinga, ũla waisye yavĩtũka kana kwa nzĩa syonthe akeeta ĩla yĩtawa mass action kana protest, ĩla nĩ enshrined nthĩnĩ wa constitution yitũ, na nĩ right yitũ kũ express ĩla ta Kenyans twĩ oppressed. Nake minista mũveani wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthũi wa ũkanganĩ nenda kwĩthĩwe na ũneenany'a mwaĩlu vandũ va ũtwaĩĩsya maandamano nĩ kenda silikalĩ kũnewa ĩvinda yĩanĩu ya ũthũkũma mwene nthĩ na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Tumeona wengine wamefanya tishio ya kufanya maandamano kwa hiyo, lakini tunasema kwamba njia muhimu ni sisi kuweka mawazo yetu pamoja ili kuweza kuhakikisha ile ajenda ya rais na naibu ambayo inamlenga sana mwananchi wa chini inaweza kufanikiwa na nchi inaweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na mjadala wazi, na nafikiri kitu ambayo tumeona juzi, rais wetu amechukua muda katika vyombo vya habari akielezea yale mambo ambayo yako katika mswada huo na mipango yote ya kumwinua mwananchi. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala atongoi ungu wa mwavuli ũsu wa Kenya Kwanza maendee na kwonekana maikwata mbau ĩtambya yĩu ya silikalĩ kwambatangya thooa wa syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ na kũendeea na ũmũtila koti wĩ ĩũlũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩla nasiwe nĩ mũnini, nyinyakwa nĩwandiie nĩ kana ka myei 3. Na andia nĩwandiie na sũsũ wakwa, ũla ambeete kũvika vu. Ũwau wa mũthelo nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala mũndũ ũtonya kwĩkala namo mwĩĩnĩ kwa ĩvinda ĩasa atekũmanya, na ũwau ũla ũkwatanaw'a kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũmanyana kĩ-mwĩĩ katĩ wa nzĩa ingĩ. Ene nthĩ mbee wa milioni 1 va Kenya nĩmaendee kũiita ũwau ũũ wĩ mũisyo kwĩsĩla kũtũmĩa ndawa sya kũkitana na tũlinyũ twa ũwau ũũ, ARVs. Ĩla natwĩ sivitalĩ, ndakĩtalĩ nĩsyaisye kana nĩ mũwau, yani status yakwa nĩ positive. Na sũsũ aendee na ũmbea nĩilye ũu, na ĩla nĩnanenevie naĩthĩa yani nĩ mature, na ĩkũlya, we nĩkĩ nĩnyusaa ndawa ii? Na nĩwa nĩkanenge ndawa vyũ ndookatĩĩsya nginya ĩla kakanĩveva. Nakanenge ndawa nginya kanĩveva, kaneveva neewa nĩnĩkatavye kana nĩ kawau. Yo silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ syĩyũmbanĩtye ata kũkitana na ũwau ũũ, namo ene nthĩ me na ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa ũwau ũũ? Ithyĩ ta kaũntĩ nĩtwa achieve kĩndũ tũkwĩta epidemic control, ĩla nĩtwa reduce new HIV infections. Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmavatisĩte, mũthelo ũyaathela ĩsũvĩe. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nũkomanie na awau ma ũwau ũũ na kũmũelesya savalĩ yoo ya kũiita ũwau ũũ, naw'o mũvĩa wa ũiiti Kitui ũielesya nzĩa sya kũkitana na kũnyaĩĩka kwaw'o. Ndũkavĩtwe nĩ ngewa ĩno yĩ mwanya, Wathanthatũ na Wakyumwa ũũ wa matukũ 20 na 21 mwai ũũ, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Komiti ya Senate ya maũndũ ma ũĩmi ĩtongoew'e nĩ seneta wa Kirinyaga James Kamau Murango nĩ makwata maũvoo ĩũlũ wa ũĩmi wa vamba kũya Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Mĩtalatala kana mũtalatala ũla ũkwatĩtwe mbau nĩ seneta Beth Sendo na nũũmantha ũndũ wa kwaĩlya ũĩmi wa vamba kauntinĩ ya Kitui. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kũneena na kameme kaa mwambĩlĩĩlya wa mũtalatala ũũ wa ũĩmi wa vamba na ũla ĩngĩ nĩ seneta mwolote ungu wa kĩama kya ODM Beth Syengo nĩwaweta kana mũsukumo wake wa kwambĩĩsya mũswada ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana mũĩmi wa isio ila ikwataa mbua ĩtembeano kauntinĩ ya Kitui yĩvo nĩsyatetheka kumana na ũĩmi ũũ wa vamba kana cotton, ĩtina wa mũswada ũũ kũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩkĩthw'a mwĩao. Nzuri maeneo kame, ile ambao hawezi panda mimea ingine kama majani chai na coffee na pyrethrum na zile zingine, wakuwe na mimea ile wanaoweza tegemea kama cash crop, iwapee pesa na wakuwe na uwezo wa kiuchumi, wakuwe na uwezo wa kiuchumi kwa kupata kazi na mazao ya mimea yao. Kwa hivyo ndiposa nikafikiria kuleta hii mswada, ndiposa wakulima wa sehemu kame kama Kyuso, Kitui County na kaunti zile zingine wapate msaada kutokana na upandaji wa pamba. Beth nĩwaweta kana mũswada ũũ wavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nene ũkethwa nĩ ũunĩko mũno kwĩ mũĩmi. Wahamasishwe kuhusu mswada huu, watoe maoni yao, iwekwe kwa hii mswada, ndiposa inapoenda kuwa sheria, kama vile chairman ametaja, tukuwe na uweza wa kukuza pamba kama Wakenya na tujimudu kiuchumi. Mwene kĩvĩla wa kamiti kaa ka ũĩmi na ũla yĩngĩ nĩ seneta wa Kirinyaga James Murango nĩwaweta kana ve na wĩkwatyo wa kũthaũkya ũĩmi wa vamba kwa kĩla waweta ta ve na yanya ya soko ũũ wa vamba. Tuna matumaini makubwa kwa sababu ukiangalia katika mambo na pamba, Kenya tu tunatoanga pamba kama tani milioni 7, lakini tuko na uwezo wa kutoa pamba tani milioni 200. Ukiangalia, ukifanya hesabu ile pamba tunatoa ni 8% peke yake, ambayo inatupatia bilioni 60 kwa mapato. Lakini ile pamba tunaweza kuza, kama tutakuza venye kadri ya uwezo wetu, tunaweza pata takriban trilioni 7.5. Ukiangalia katika mambo na ajira, ile pamba ambayo tunaikuza na kuitoa katika Kenya, tunaiuza katika mataifa ya Australia na Bangladesh, ambapo halafu inaenda inatengenezwa kama nguo, yani ile tunaita zile shuka, kama shuka hivi. Halafu zinarudishwa tena Kenya kwa zile sehemu zimetengwa za kiuchumi ambazo ni export processing zones, mara ya pili kutengeneza nguo ambazo pia zinauzwa Amerika na zinauzwa Canada. Kuna nguo zile maarufu kama ile inaitwa Tommy Hilfiger, nadhani mmemisikia, na Polo. Hizo zote zinatengenezewa Kenya. Halafu zinauzwa tena katika zile nchi, halafu tunazinunua tena kama mtumba. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩle ũkwata mbau mũĩmi ũũ wa vamba kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana vamba nĩwatw'ĩka ĩmwe katĩ wa maũseo ala me vata vaa Kenya wenda cash crop. Serikali ikitia maanani ukulima wa pamba na pembejeo ambazo zinahitajika katika pamba na kuondoa pia wakiritimba ambao wanakuwa katikati katika uuzaji wa pamba, tutaweza kupata pamba mingi kwa sababu mkulima atakuwa anapata pesa ya kutosha. Mashirika ambayo inahusika katika pamba, Commodities Fund, iweze pia kusawazisha bei na kupeana ile bei iko na uhakika kwa mkulima, ili waweze kuwa na nafasi ya kupata hata kama ni mikopo ya kujiendelesha. Kavindanĩ kaa, aĩmi aa nĩmakũlw'a namo methwe na ngwatanĩo na kũlika ikundinĩ nĩ kenda kũtetheka. Pia kushukuru Mheshimiwa Senator Syengo kwa sababu ya kuleta mswada kama huu. Ni jambo la busara, ni jambo la muhimu kwamba area kama hii yetu Kitui County ambayo ni semi-arid, At least na sisi huu mswada ukiweza kupita, tutakuwa na cash crop yetu yenye inaweza kutuweka kiwango moja na wale wakulima wa Mount Kenya na huko kwingine. Kwa hivyo itakuwa uchumi wetu kama kaunti na umeimarika. Kwa hivyo kitu ningetaka kuhamasisha ni wakulima, kama kulingana na vile wameeleza venye matakwa yao, venye wanataka ikue, pia wao waweze kuungana na kutengeneza cooperatives ambazo zitawasaidia kukusanya wale wakulima wadogo kulingana na kila mtu na uwezo wake, ili wakuwe pamoja, waweze kuwa na bargaining power. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngusanĩsyo sya mũũnda wa Matuu Wendano no inongeleka vala yu amemba asu malasimĩkie kũthi ovisinĩ wa DCC kũtwaa valũa mayenda kũelew'a nĩkĩ volisi iũmasiĩa kũlika mũũndanĩ woo. Kwĩthĩwa mũthenyanĩ wa ĩyoo ala manatiiwe kũsunga mũũnda manavetangiwe mawĩthyũlũlũkonĩ asu. Kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa nĩ kana vena mwamũlo wa koti kana court order kũsiĩĩa amemba kũlika mũũndanĩ woo ateo mayaona valũa wa koti. DCC wa Matungulu Evelyn Wekesa, ũla eĩtwaisye kĩkalo kya nthĩnĩ na maovisa ma ũsesei na ũtanetĩkĩla kwoswa visa kana kwoswa wasya, aweta kana nde na mwĩao wa kũneenea ĩkoani yĩ kotinĩ. Ayu nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mĩvyũ ethĩwa maithĩnĩkĩwa. Boni Mũtĩsya, mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa memba aya ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kwĩkĩa mĩtalatala myeũ ya kũtongoesya ngwatanĩo yoo, yu nĩmaelesya ũthatu woo ĩtina wa kwĩthĩwa mate na mwĩao kana matetĩkĩlwa kũlika mũũndanĩ woo. Ũmũnthĩ mailasimĩka kũthi maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner wa kĩlio mbunge kya Matungulu kũtwaa valũa wa kũmanenge ũthei wa kĩla kĩtumaa masiĩĩwa kũlika mũũndanĩ woo nĩ maovisa ma volisi. DCC witũ wa Matungulu Sub County akeyũnengane instructions wĩthĩe tĩithi mũũndanĩ witũ. Na members mo ene nĩmanoombanie vaa matukũ 11 na masakũa directors moo na masakũa ta nĩ chairman. Lakini oyu ndikinya mũũndanĩ. Tĩnaendie mũũndanĩ ĩyoo na twatia tweekĩa security yitũ. Na tika asikalĩ mooka malũngya andũ ala tĩnamatiie vau. Twenda ũmanya polisi meenda kyaũ kwĩsĩla kwa DCC, nĩ kyaũ meenda katika syĩndũ sitũ. Nĩsyo private company, ndĩ na uhusiano wowote na security. Ĩla amwe ma amemba maelesya nĩ kana nĩmekwenda ũmanya kĩtumi kĩseo kana manewe ũtwi wa koti ũla ũtumaa matasyonanĩla mũũndanĩ woo, meweta kana kĩla ĩvinda methĩĩtwe mayĩĩwa ve mwamũlo wa kũmasiĩĩa kũlika mũũndanĩ kuma kotinĩ, ĩndĩ mayaaĩsa wona. Na tĩawa ve ota yĩ mũũndanĩ ya ũmina ĩ kaawa, ya ũmina kĩthii, ya ũmina ng'ombe, ya ũmina kĩla kĩndũ. Volisi ĩ methaa maisunga mũuo kana mokaa ũlika malĩnĩ yeene. Ũkethĩa ndikinya mũũndanĩ wĩ wakwa na ninyie nĩwĩte, na ninyoo nĩngũie, mũũme akwa nũnakwie, syana syakwa itatũ ninakwie, nĩtethw'a ĩ kyaũ? Wakwa nĩtethw'a ĩ kyaũ na yu nditonya kwĩthũkũmĩa? Nĩkũlya silikalĩ nĩtethw'a ĩ kyaũ na malĩ ninyie namanthie? Tapĩtũka vau. Tĩikwĩyũaanĩthya, teyũaĩa silikalĩ ĩitũvata syĩndũ sitũ. O na ũu wĩ vo, mũnini wa County Commissioner Evelyn Wekesa nĩetwaĩsye kĩkalo na maovisa ma ũsesei kuma kĩlio mbunge kya Matungulu, na ũla wĩthĩwa na kĩkalo na ana kũmethukĩĩsya, ĩndĩ mo kwonany'a kũlea kwĩanĩwa. O vala DC ũyũ ũtanenda kwosa wasya wake na kũweta kana ndetĩkĩla o na vanini kũneenea ĩkoani yĩ kotinĩ, na maovisa ma ũsesei nĩmeyũmbanĩtye kũsũngĩa thĩna ũũ, ĩndĩ no ethĩwa makoani makavikĩa na ũthela ala me kotinĩ. Mathũka vau kũ maintain law and order ĩla tũmetĩte, lakini moka, meũka through makatw'ĩka ĩta mo ene mũũnda. Kwoou tĩenda kĩndũ kĩĩ, CS ũtũelesye, nĩtasavu valũa vaa, na twĩthi tũsava at county level na at national level. Tamanenga valũa witũ tĩenda ũ demand kĩu, na chairman asya 14, ti 14 days, tĩenda in 14 hours. Tĩenda ũmanya order ĩsu measya yĩvo, mamumye. Na maema ũmyumya, we are suing the DCC personally. Tĩenda ũmanya we ũpataa ke kũka kũtũma asikalĩ, nũndũ wa kũtũma asikalĩ moko ũtũthĩny'a metũthĩnĩsya kĩ? Nĩ sawa sawa? Kwoou nenda ya mwene nthĩ kana kĩĩ no kyumisye mũthya. Ĩtina wa kĩĩ, amemba aa nĩmonany'a kũlea kwĩanĩwa woo na kũatĩanĩa ĩngĩ nginya mũũndanĩ woo, vala methĩa mbingĩlo sya kũla maneekĩe ivuli ivikie na ũvetangwa, namo kwosa ĩtambya na kũtonyelela mũũndanĩ ũyũ kya vinya kwĩthĩwa maiweta kana nĩ malĩ yoo. Nĩnooka vaa mũũndanĩ wa Wendano, vala tũnasakũie members, tũnasakũie nzama, na nzama yitũ ĩyũkie vaa ĩyoo, na yooka vaa ĩyoo yavinga, yaumaalya malondu, mbũi ila inaĩ vaa na ng'ombe, nũndũ vo vaa vatw'ĩkie kĩthĩnzĩo, Na ng'ombe ila ithĩnzĩawa vaa na mbũi tũyĩsĩ kũla iteawa. Na yu ĩla matiie meekĩa kĩvulĩ kyoo, nĩtwatembea mũũndanĩ ũũ witũ na twooka tweethĩa anake na tamea mavingũe, malea na masemba. Masai tũyĩsĩ Masai kana naaũ, tũinenda ũmanya, tasya tĩvingũĩwa na malea. Malea nũndũ nĩ kwitũ na ĩ mũũndanĩ kwitũ ĩtĩũkĩte. Nĩtapĩta ne ngeti. Nĩmaendeea kũelesya ethĩwa nĩmekwonw'a ũtw'ĩo wa koti ũla ũmasĩe kũlika mũũndanĩ woo mo mayĩsa ũvalika, ethĩwa nĩmekũendeea na kũatĩĩa malĩ yoo, ethĩwa ve maũndũ maendee na ũvithanywa. Nthĩ na security team ya Matũngũlũ sub county. Na in the meeting, kĩla tĩkwenda, ĩkũlyo yĩ asikalĩ meĩka ata mũũndanĩ kwitũ? Matũaa masyaa kwĩ kĩndũ kĩtawa court order. Tamea matũnenge court order tĩikinya mũũnda ũsu. Lakini ethĩwa vaiyo, ithyĩ mũũnda ĩtĩkala. Na nĩtĩnasakũiwe nĩ members. Kala nthĩ namo, karibu 1 hour, tamea ma produce order ĩla menayo, na maina order menayo. Kwoou kĩla kĩendee vaa nĩ harassment ya mwene nthĩ, kũthĩnw'a nĩ kyaũ? Kũthĩnw'a nĩ silikalĩ ĩla yũkĩte ĩtũsũvĩe. Ũũ ũnengae silikalĩ vinya wa ũtũvingĩa mũũndanĩ witũ-ĩ, nũũ? Nyie takwa yu nzisyai, nĩ kĩveti kĩkũũ, na mũũme akwa nĩwakwie na natiwa na. Ũu maweta ethĩwa vayosa matambya ma mĩtũkĩ kwĩtana malĩ yoo nĩmeũlasimĩka kwĩkĩa mĩatĩanĩo ya mũuo Wakatano wa kyumwa kĩĩ, kũatĩĩa malĩ kana kũĩkĩĩthya kana amemba ma ngwatanĩo no mainendeea na ũnyamaw'a. Kwoou ĩtĩtha na maandamano ma kũvetanga madam wĩtawa DCC Matũngũlũ sub county. As a president, the president should know that our problem is all settled in the office of the DCC. Tutasimama standstill on tarehe 19. So sasa sisi tumeamua tutasema ukweli. Ayu, tĩthi ũtangaasa maandamano ma Matũngũlũ yonthe. Tũtwae notice paaya Tala police post. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ vamwe na atandĩthya ma soko wa Kakeani, ũla wĩ Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmamyenda silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũtandĩthya kũvingũa myako ya soko wa Kakeani na ĩla yaakiwe mwambĩlĩlyonĩ wa silikalĩ ya mbee ya Kitui, vala meweta nĩmaendee na kũnyama nĩ vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya, na myako ĩsu nayo yĩendee na kwanangwa. Maineena na Mũtongoi TV, matongoew'e nĩ Kĩlile Ngava, na ũla nĩ mwĩkali wa soko ũsu, nĩmamwenda ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũvingũa soko ũsu o tondũ wamathĩte ĩvinda ya silikalĩ wake wa mbee ta ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Atandĩthya vamwe na ene nthĩ ma soko wa Kakeani ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, avikie na kũvingũa myako ya soko ũsu, na ĩla yeekiwe nĩ silikalĩ ya mbee ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wake. Ene nthĩ aa nĩmaweta myako ĩsu ĩendee na kũtũmĩka kwa nzĩa ila itaĩlĩte, o na kwĩthĩa silikalĩ ya mbee ya kaunti ya Kitui yaminĩte myako ĩsu, na ĩla ĩtaaĩsa kũvingũa no kana kũnenga atandĩthya ĩvuso ya kũthũkũmĩa nthĩnĩ wa myako ĩsu. Kĩlile Ngavana, ũla waneenaa na Mũtongoi TV, nĩwaweta myako ĩĩ ya atandĩthya ĩendee na kũtũmĩka maũndũnĩ angĩ ũte na ũtandĩthya, na ve na vata wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũminũkĩlya mũvango wayo wa kũĩkĩĩthya atandĩthya nĩmakwata vandũ vaseo va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Yatw'ĩkie ta vandũ va kũĩthĩsya indo andũ ma vitio mwasisya mwene ve mang'oi, ve mbũi, na yatw'ĩka ta kĩũmbanĩo kya andũ ma mathiko. Vaa ĩvombanĩaa andũ ma mathiko na andũ ala mekaa mĩũkĩlye. Na kĩeleelo kitũ kĩyaĩ kĩu, tondũ twatwaĩte proposal katika county government, twakũlya twaendaa kĩndũ kĩtũtethye ũkethĩa ithyĩ twathũkũma ta ene nthĩ ma Kakeani. Atandĩthya nĩmaweta kũvingũa kwa myako ĩsu kũkatetheesya vanene kwĩana kwa soko wa Kakeani, ala makũlya mũvĩa wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, vamwe na memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ kũnenge soko wa Kakeani mũthenya wa ũtandĩthya, kwa kĩla maweta methĩĩte menyamaa mũno kũtambũka sokonĩ wa Kabati kũtwaĩĩsya ũtandĩthya kũu. Kitũ kũla kwĩ Malombe, nũndũ ĩwanzĩisye project na nũnasyokie serikalĩnĩ. Twĩkũlya stores sitũ wĩsethĩa nĩ syaakwa tũsumba tũsumba ũndũ tũkwona taoni ingĩ ta Kabati kana Kitui. Kĩwanza ta kĩĩ kĩ na tũsumba tũsumba nzĩnĩ wĩsethĩa ithyĩ nĩtwathũkũmĩa ku nzĩnĩ vandũ safe. Soko ĩĩ nĩ soko nene ya Kakeani na ndĩ market day. Twĩavingũa market day, indo sitũ ta ii, twenda ũta ngũkũ, twenda ũta mbũi, twenda ũta mang'oi, tũtwaa Kabati kĩthyoko mĩw'anĩ. Na ĩ distance ndaasa, Kana keinewe ta kaa kakewa kainge ng'oi kavikie kũya keovika ku kwanza ikakw'e inzaa. Kana kala ketũmĩtwe, visi ũla ketũmĩtwe kesie ũkwĩthĩa ũyũ ũte ng'oi ethĩa soko ivingiwe. Kwoou twavingĩwa soko yaitũ twĩthĩa tũitũnya no kĩoko kĩoko na soko ĩkũkĩla. Ona mwasisya mang'oi no mwene movetwe vala. Ona ng'ombe twangĩoka kumasya mũsyĩ tũke kũĩthya, tũke kwovaa kũu soko. Na soko yaĩle kwĩtha yĩna maendeeo. Kwoou kwa ũkuvĩ, ithyĩ ta amama, nĩtũkwĩw'a twĩ mavinyĩĩe vyũ. Ũsisya ũkũsisya kwĩthĩa kyo ita kĩla, kyo kĩla ikyathũkie mĩango. Yaani ũlika, mũkomanaa vo na wana kũnini, na mũkomana na atumĩa, ona syĩthambasw'a. Kwoou nĩneeneaa aũme aitũ sisyai nesa ki, andũ ala mwĩsĩ itwamũsakũie, mũtũkunĩkĩle ta Kakianĩ, ta ngavana waitũ Malombe, wĩ vala wĩ na MC, ũtũkunĩkĩle, ũtũendangĩsye nzoni ĩla yĩ Kakianĩ kaano. Ona ũu avatandĩthya nĩmaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kĩanda kya kwaĩlya maũndũ ma ũseseei sokonĩ ũũ kwa kũsyũkya mataa ma mulika mwizi na ala methĩĩtwe mateũthũkũma kwa ĩvinda ĩasa, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwa atandĩthya ala menũkĩte masaanĩ ma ũtukũ. Kataa ku kakanĩte vaa nũndũ kakana saa 12, kũũyũkya kekũka ovo mũndũ ekwenda ũtũla nduka no wenekee. Akeekĩwa vande ĩmwe, kwĩ ngalĩko keekĩiwe vaa, keekĩwa ngalĩko ya vaa soko vaiĩ kĩndũ. Kwoou twĩkũlasya andũ ma ũrenew mataa asu ma kũka kwĩka inspection sya mataa, syũke wĩthĩe nĩsyasisw'a. Nayo silikalĩ nene ĩla ĩendee na ũte malelũ wa kuma Kabati kũka sokonĩ wa Kakianĩ nĩyendeka kũĩkĩĩthya nĩyeeta kĩw'ũ lelũnĩ ũsu, na ũla yu wĩna kĩtoo kingĩ na kũtambaĩkya maũndũ ma mĩendele na kwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kakianĩ, ũla wĩ Matongunĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua wa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yatũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa watw'a kũsakũa kũendany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tiwa nesa.